Ín kemor gíne aró beci cúndor gorí zane mone. Dilma moidda hoó, uite hoó, ite hoó, híte hoó. Kemor gíne aró bála gorí zane to. Te yá tará gorí, tará din goríbo hín loi aré faida óibo de. Añára to zuban di fari de na. Rot dibo de, zan dibo de, kemot zin asé hín. Yá hítara hínor mazé cámil ó, hín goré, hétolla bóli dilmar moidde de asé barbar hín gorí faredde, buijjó né? Noóile eçé ítar bafor dina gulam asé néki? Tattún ki beçi soiddúa néki? Náki maa soiddúa, baf soiddúa? Te hín gorédde halloi? Ruáingar pablik loi gorédde noni? Yar age hotukkún Ruáingar nojuwan ókkol Mogoré di Bormaré di mari félaiyé. Uggúa Ruáinga abas tuillé kemottún, honó uggúa Ruáingaye bodola loibálla tíaiyé. Yar ebbare aiyóre de asé, íte dhak dedde, ín har bole dedde, buzá foribó to. Te eçé matiyó keéngorí farir bái, yián matilé yó to hazor no golédde. Mati faida óito na, yá mata gíne de thaim bekar ói zagói. Kemot asé de bái, yián ítara no zane, íte hottó zalem de, hottó jahel de, hottó tabbe de, hé? Hottór yabar godfather de, kemor gíne fura Ruáingaye zane to, dilmar moidde hoó de ítare, sine to fura Ruáingaye. Te aij foijjonto íte kemor mazé keéngorí goler? Keéngorí zaga far? Te aró hoitám bái, ene ól añárattún gairot nái, gairot mori giyói, buijjó né? Etolla Parvez bái, ze ete laittaibó añáráre. Hé, aijja uggúa Bormar dalal, óine nicá biyari, dilmar moidde. Hailla binna uçiyaré hodún Ruáinga fúrai félailo. Hé, íte social mediat aiccé de hodin óiye. Hodún fuain mari félaiyé. Te ín añárar koum beci begairot ói giyé, mair hon bade honó to ar rasta nái. Mair hon edde, fiça hon, zulumor cikar hon, ín bade Ruáingar kualot ar kessú nái de. Kiyólla zulum goré de híinoré biyadob ókkolóre zaga de. Te etolla Ruáinga de asé musibotottú algon beci muckil asé, buijjó né bái ene ól. Ehón añára onora social mediar mazé zuban loiyaré tar hotá hoi farir deri. Tóile fúner de ítara to no fúner, dohór de no onora. Ar fúner de tará zudi fúinto bóli ítare kemot goilto dito né. Ziyól fañci morot fuaindólla to. Hé? Dóriyaré hozzone dóriyaré zula meçi seçi gorí félai no fare. Hozzone dóri zula meçi seçi gorí félai no fare. Íte duggúr Ruáingar mar fuain fúrai félaiyé. Hé? Ei duggún fuain fúrai félailo de ínor maa baf nái, fuain ín fote mote óiye de no to, assan façi meçi façi uiththé de no to, fuain ínor maa baf asé to. Maa bafe dóri ítare zula meçi seçi kiyá no gorér? Eçé tuñí aññí kessú goríbar zonno bái, ene añára abas diyaré honó faida óibo né? Ei dekídde Ruáingar hálot beci bigira bái ain. Ruáingar kualor mazé cúdde fiça hon, hañdon, mair hon, don. Yián ba asé de, de fate laittaibo, yián ba asé de Ruáingar kualot. Eçé tuñí ar kessú no dehó more, onora ki dór hoi no farom bái ain. Hoi no fari bái, ítarare hín eçé hókumote bol dedde noni bái gorí faredde. Ar ekkán decór mazé mone hoó de endilla gorí fare niki? Dec yíane zaga dedde gorí faredde. Ei Ruáingattú ei zulum ókkolor átottú basite rasta ekkán, ar honó rasta nái. Uá kuçi féla foribó de. Uá zodi no kuçedde óile basibar honó rasta nái. Tuñí zedún goríba gorógoi, ítaralloi honó eddá hottú no faribá. Zetukkún foijjonto kuçi no féle. Buijjó né Moulana sáb? Te añárar koume báiyoré báiye háçer no dekíla né, edinna fuaye dóri baforé háçi félailó, bafe fuaré háçer, hé, beçiye beçaré háçer, beçaye beçiré háçer. Hín gorí farer. Mane fura Ruáingaré furai félaidde, tará háçi félai no fare. Yían hondilla himmot ala morot fuain hoói faro né, Moulana sáb? Rohingya zator morot fuain. Kebol asé de beci bahadur bái, beci bahadur, macállah. Ei, inore zodi zane ekkumotot kuri kuri zodi aró siyan no dódde óile, e Rohingya zulumottún bason muckil asé, Moulana sáb. Duniyair mazé añáráre insán hoilé bicí golot óibo. Insániya sifot ziyán Allah taala dil, yían añára duñrai de félaiyi. Ehón añárár bútore sifot asé de, maikuzí keéngorí aré nizor fetthó borai faijjum, yían ba asé de sifot. Étolla, ó Rohingya zati ókkol, pablik ókkol, añára basonor honó uzu nái. E zetodin foijjonto elómdar kúdar laánot tákkol ín duniya yíanottú no fura, totodin eçé añára Rohingyar pablik hóde íballa honímikká háin nái. Onora báfi sógoi. Zar bútore córom no táke, zar bútore gairot no táke, manúic íbar bútore iman no táke. Onora só adiya kemor mazé, ikká fañsat, uikká fañsat, ikká docát, uikká docát. Kuttar zindigi, kuñre dó córmaibo Allah, mor fiyale januare dó córmaibo Allah. Héndilla gorí zindigi goittí. Adiya héndilla gorí zindigi gorí farir en hoódde óile, keén musolman, keén insán añára, há? Keén gairot ola insán. Áte tula tinnúa Mog. Áte tula tinnúa Mogoré mariyaré nizor zobinná loi no faridde. Añáráre insán hoilé keén óibo? Hoto boro golot óibo? Ze zindigín añára gorír kemor mazé, januar loi añárar loi forók ki asé bái? Dahái faribá? Forók ki asé? Héçe yó bóle moloi alom ókkole iman basar. Ó hálar futalar gadár bacca, tui tákodde kuttar zindigi, kuttar zindigir mazé tui zindigi haçódde. Há? Tui ze zindigigán gorór, tor cúru, tor góror mazé beizzoti, tor gór landa, te zaiyaré bóle ar zonoré basar, ar zonoré cíkka der, ar zonoré iman basar. Ó Allah, ó Allah, Allah beci boro afsus báiyain. Moloi ókkole hoói aiyé de no fúno? Iman basar de bóle, ó begairot, tor góror guccí thiya tui óite lenda solódde, yíanoré uggúa forók gorí no faródde uggúa gór, hadiya to koumor iman basór, koumor din solór. Há? Hondilla begairotta zindigi. Hondilla begairotta zindigi añárar gín baadi ól. Há, uggúa kamarar mazé, há, kuñcíyalor nam gorí zindigi goródde. Sudur behaiya suda koum ókkol. Há, ó begairot koum ókkol, behaiya fana koum ókkol, córom sára koum ókkol. Abar tará aiyaré bóle koumor izzot basar. Há, koumor iman basar. Uçá tor góror mazé din rait, há, lenda solór. Tura duara, tura tákodde gór uddá lenda. Yíanoré buzí no farer. Yá tará aiyé hoódde ki añára koumoré basa forer, koumor iman basa forer. Keén lage? Keén lage? Iín hondilla elómdar añárar gín, hondilla moloi alom ókkol, hondilla háfes mastor dhaktor ókkol. Há? Endilla zodi gairot ola mastor, dhaktor, alem, háfes táke dóile Rohingyalla honímikká zaga nái. Sai honó uggúa mastor, alem, háfes, moloi juab di faribí? Tuáñra goródde héndilla zindigi, kuñcíyale goródde to, januar ókkole goródde. No honíkka hoi faribí? Allaye héndilla laánoitta kuñcíyalor zindigi no goittó maná goijjé to. Allaye héndilla bezitta, beforoda zindigi hín no goríbolla bóli Allah taala añáráre musolman banaiyé de. Fura duniyair hórat hái, yare de asé, Januaror nang gorí aré keéngorí zindigi gorír. E koumolla honímikká faida asé? Asé? Étolla hoóidde bái, eén Allattú magói. Esára honó rasta nái. E zin elómdar ókkol asé, iín ekkána zoldi duniyaittú fúrai zagói fán. Noóile honímikká rahái nái, noóile honímikká faida nái. Video sigi dóillam. Óito ibá uggúa Bangladecór elómdar, hámica Rohingyalla de asé, abas tabas de. Wallahi beci afsús lage, beci afsús lage, perecani lage. E Rohingyar maar feçor mazé endilla uggúa elómdar ke zormo nodiló bóli. E Rohingyar maar feçor mazé ekkán endilla uggúa elómdar node bóli hoi nizoré nize beci afsús lage, corom lage. Aijja añárar e Rohingya zat ibá dóngco óiye de cúdu elómdar ókkolor duara ba aijja. Oinno oinno decór elómdar ókkole zobinolla, koumolla, duniyar hálotolla báfe de. Yían lot fair. Añárar decór ziín elómdar ókkol asé, alem hoó, hafez hoó, mastor hoó, dhaktor hoó, beggíne defolla, nizor defolla báfedde. Keéngoríyaré hattún hórat mái duwa, hórat magiyaré, hórat loiyaré, hórat háiyaré, nizor zeffá fulai faijjúm. E sinta yián gorónor duara, e aijja añára Rohingya duniya yiánottú mithi gilam goi de. Só aijja oinno oinno decór elómdar ókkol, tarár báfa sinta ki, tarár elóm hondilla, tarár adob ahlak hondilla, tarár hotábattiri hondilla, taráttu musolmani hoóde yíanolla hondilla. Há? Aijja añára Rohingyar elómdar ókkol. Ere afsús bái enol, Allah zane. E Rohingyattún ehón soledde zobanar ibár mazé ze duggún elómdar asé eriya, iín duniyaittún zotodin no fura, Rohingyar kamiyabi aibó hoódde yían mui no buzóm ba aijja bái enol. Mui no dehóm. E duniya yiánottún ehón solodde zobana ibár mazé elómdar hoóde ibá keliyar fura zagói foribó Rohingyattún. Keliyar, keliyar. Allah taala zetodin no nizagói, totodin eçé Rohingyalla faida óibo, Rohingya cánti faibo, Rohingya kamiyabi óibo hoódde. Inde bái en báfito gile ocár duniyai. Ocár duniyai, Allah. In beci boro afsús, beci boro afsús bái en. E elómdare añáráre fana gorí félaiye ba aijja bái en. Buzó né? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Endilla ekkán corom haiya nai añárar koumor elómdar inottún. Há? Endilla ekkán gairot nai. 24 gónta ar zonor hañsé attanon. 24 gónta ar zonottú hórat hoón. 24 gónta ar zonottú hórat naibar kiyal. Ó elómdar ókkol, tuáñra cúde hórat háibolla uiththó de niki? Allah taala tuáñrare añár théng no de. Endilla gozob fea, Kúdar laánoitta ham ókkol loiyaré duniyair mazé keéngorí solor. Aijja tuáñra faf gorónor duara Rohingyar uore e mosibot. Allah taala mosibot dile ekzonolla no de. Aijja tuáñra faf gorónor duara háfes, moloi, mastor, dhaktor, zeto dhoilla elómdaror faáth asé eri, tuáñra faf gorónor duara aijja añára fablikkine duk faidde. Touba goró goi, Allar hañsé touba istigfar gorí, mootor uzu kiyal dó goi. Iín hodún zindigi né bái en. Fañs aitta, 10 aitta, ekko zattar falon nisi. Januar neçe fán kulattar mazé neçiyaré zindigi gorédde. Iín hondilla alem, iín hondilla moloi, iín hondilla mastor, iín hondilla dhaktor, Endilla beháiyafona zindigi uggúa gorá asé né báiyain? Duniyair mazé añáráre insán hoilé bicí golot.